Y tip mwyaf ydy peidio bod ofn creu efo disgyblion, creu efo plant. Mae yna gymaint o thrawon wedi dweud wrthai, o ia, dwi'm yn gwybod sut I gyflwyno barddoniaeth. A mae yna rhyw ofn ynglyn â'r peth. Mae yna tri gair mwynhau efo geiriau. Mae'n holl bwysig bod nhw'n cael hyder mewn geiriau, ond hefyd mewn syniadau ac arbrofi. A gwella geirfa, dysgu dwys yn byd o'i le ar ddarllen geiriadur. Ac mi ro'n ni wrth y modd yn mynd i ysgolion ac yn rhoi pentwr o eiriaduron I blant. Ac yn aml dydyn nhw byth yn edrych ar eiriaduron a gofyn nhw ddewis geiriau. A o'r geiriau yna ar hap trio creu cerdd fyddai'n gwneud synwyr. Ac mi roedd yn llwyddo bob tro.